Set ane-si, se enn ane spesial parski nou pe selebre 90em aniverser de la nesans de Sir Gaëtan. Donk, pou sa 90em aniverser la, nou pe fer, biensir, enn program boukou pli etofe ki dabitid, an de parti. Enn program sur le web, kapav inn trouve deza, ki finn demare, e enn zourne familial le 11, se dimans le 11, kot tou bann Morisien invite. Pou le program sur le web, nou finn fer li a de vole. Premierman, tout enn seri de temwagnaz de grann personalite morisienn, ke se swa politik ou apolitik, e osi de personalite aletranze. Nou finn fini lans lavideo de Navin Ramgoolam e osi de Paul Bérenger, e se matin de Jean-Paul Virapoullé. Mo remersie tou le trwa pou zot zantiess. Nous allons aussi, aujourd'hui ou demain, passer la vidéo de Arvin Boolell, nous avons Ajay Daby et toute une série de personnes additionnellement. Ça c'est notre campagne sur le web, mais nous avons aussi une série de photos que nous allons mettre sur la collection d'art, d'objets d'art de Sir Gaëtan, que nous avons déjà mis sur le web. Et nous avons aussi une série de photos de lui personnellement, ki finn pran depuis les années 60 jusqu'à sa mort. Et donc tout ça aussi va aller sur le web. Maintenant, concernant le clou des célébrations, c'est-à-dire ce dimanche de 10 heures à 5 heures l'après-midi, ici même, domaine Hurlevent, à Grand Gaube, kot nou pe invit tou bann Morisien vinn à la demeure, à la maison même de Sir Gaëtan, ki pou ouver, biensir, e nou pe apel sa zourne la « À la découverte de Sir Gaëtan Duval, l'homme du peuple ». C'est à peu près ça, donc, le titre de célébration cette année-ci, c'est « À la découverte de Sir Gaëtan Duval, l'homme du peuple ». Et la maison est ouverte de 10 heures à 17 heures. Le programme de la journée, permettez-moi d'y aller au début, après nous couvrir sa vie lui-même. Donc, ouverture de la maison à 10 heures, tout est gratuit, tout, tout, tout est gratuit, bien sûr. E nou invit bann Morisien vini pas sa zourne isi, fer piknik, biensir, ravitayman, sa se pou eux, me tout le reste des activités, absolument gratuit, bien sûr. Nou ena exposition de la collection de Sir Gaëtan Duval, les œuvres d'art, les peintures, les meubles, et cetera, ki finn kolekte pandan tou so lavi. Nou pou ena Rolls-Royce de Sir Gaëtan Duval, G68, ki finn konpletman retape e ki pou vini ce jour-là. E enn koleksion osi d'une demi-douzaine de voitures anciennes ki nou pe amene de lepok pou, on dirait, met dimoun dan sa mood la des années 60 a monte. Nou tou konn lamour de Sir Gaëtan Duval pou tou le Morisien, de n'importe quelle couche sociale, de n'importe quelle communauté. E nou konn osi so lamour des animaux, nou konn li kom enn gran, gran avoka, petet le pli gran avoka ki Moris finn ena. E donk, tou sa bann laspe la pou kouver pandan set zourne. E nou panse ke, sirtou parmi le moman difisil ki finn pase, souvan osi, bizin dir li fransman, bann Morisien krwar ki bann politisien pa'nn fer gran soz pou pei, ki pei inn ariv koumsa par limem. Me nou, nou dir non. Nou dir ki kan nou pran listorik du PMSD, nou pran Jules Koenig, biensir, Sir Gaëtan Duval, depi la konferans konstitisionel kot finn inklir a Lil Moris, dan la Konstitision de Moris, bann kloz, bann artik tre inportan pou la demokrasi, nou finn gagn osi so bann lezot kontribision, ke se swa de mezon CHA, ke se swa le devlopman du tourisme, met Moris sur la carte mondiale, n'est-ce pas, à cette époque-là, le protocole SUP, so involvement ladan, la zone franche, 13e mwa, le festival de la mer, ansam avek mwa, labolision de la peine de mort, la double nationalité, et cetera, et cetera. Me, e enn inspirasion kelkepar pou tou bann dimoun ki, kelkefwa, koumanse dan bann sitiasion difisil dan lavi e ki ena bizin gard lespwar ki, atraver de lintelizans, hard work, vizion, kapav ariv enn zour a et enn tre grann personalite du pei. Donk, se enn sours d'inspirasion. Donk,